Siyalima apha, silima umbona njengoba saqala ngo-2009 besifudula siphethula. Sithe apha ku-2021 sazofumana eli candelo lakalima lula uLandcare. So sisebenzile kuLandcare kule minyaka, kunyaka wesihlanu lo. Umohluko siwubonile kuLandcare kakhulu, ngoba ingxaki yethu amasimi alapha asemagedukeni. So into ibisibetha ke ngoku besithi xa kufike iimvula ezinkulu umhlaba lo ufumanisa uba unokhukhuliseko, but ngoku umhlaba wethu awukwazi ukukhukhuliseka. Uba kunetile qa. Baye basinika imbewu, basinika iifethilayiza namayeza, sisebenzise zona nengca uba masityale ingca ezityiwa yimfuyo. Amagosa ethu ayasiququzelela ngokusitreyina ngalo Landcare. Sine-workshop esimane sisiya kuzo zisitreyina okokuba ulondolozo mhlaba kulondolozwa njani. Lezi training zisixelela into yoba umhlaba wethu mawuhlale ngekhoze wombethe ngalo lonke ixesha, nasebusika nasehlotyeni. Laa nto isincedisa ke ngelaa xesha silimayo, noba imvula ikabikho ufuka umhlaba wethu ufumile. Ezigadini ke akusekho kwamntu ufuna meyile, umntu ungena egadini afake isithole. Akusekho mntu udlekayo athi ndifuna itrekta, ndifuna imeyile. Wonke umntu ulimayo Landcare, even nabanye abantu ebebengekho apha eprojektini yethu, akusekho kwamntu ukudumisa trekta. Wonke umntu ungale masimini. Lo myalezo niwuphathelwe liSebe lezoLimo.